بعد ما عملنا الموديل دي ميكس نتاعنا on va commencer à créer معناتها الكوش métier نتاعنا اللي هي الكوش PLL. Donc on va commencer par ajouter un nouveau item avec un fichier .cs, donc un classe .cs puis ça met BLL compagnie. Donc elle va traiter toute l'entité compagnie, couche métier dans la compagnie. Donc primo on n'a pas besoin, donc BLL compagnie l'année. Donc je vais ajouter أول حاجة région singleton. كيما شفنا في الكلاس la région singleton je معناتها. Donc حكينا شفناها مرة فاتت. Donc c'est un design pattern. Donc نحن on va ajouter région singleton تاعنا. Donc c'est le même code اللي تعاود هو ديما فرد مرة. Donc لهنا جوست نبدل فاليداسيون هذا باش نبدلها بهذا. Donc كنترول اف لهنا لهنا كنترول في. Donc c'est bon امورنا واضحة. région singleton ok. به شنو لازم نعملو on va ajouter une méthode ajouter employé. Donc public void add employee. Donc pour ajouter une méthode de gestion de paramètres, on paramètre un employé et elle va l'insérer معناتها في تاخذ l'objet où tu vas l'insérer في base. Donc elle va avoir besoin d'un employé de type 1. Ok. Donc c'est bon. Donc لهنا on va mettre using اسم l'entité نتاعنا DB compagnie. Non compagnie voilà compagnie DB entities نسميوها context CTX تحبوا عليه نتوما égale new DB entities ونحلو parenthèse ونسكرو جو لهنا. voilà هاي la forme. faites attention juste كبركم شوية faites attention. donc لهنا qu'est-ce que je veux dire شنو عايز الكونتكست نتاعي CTX point employé. Donc vous voyez le S هذا في الوقت في le DMX qui حطيت l'outil au pluriel, mettre au pluriel les objets générés. Donc l'employé point add on attire l'objet E1. Donc c'est bon. Bah qu'est-ce que je vais faire? Donc je vais context point save change pour submit le pour insérer. Donc هذه la méthode ajout employé. On va consommer ta méthode هذه. باش نجيو تحت الكومباني ويب لهنا باش نعمل add new item. Donc je vais ajouter un web form de type C#. Donc web form. Donc ça met default.spx. Donc qu'est-ce que j'aurais besoin de web form là? Donc c'est le form tag. Donc je vais mettre bon disons je vais mettre un formulaire field set. Legend هنا formulaire employé. Ok. Donc هنا je vais mettre des balises. Donc à chaque fois هنا je حط un label. Donc هنا qu'est-ce que j'ai انا شنو عندي باش donc je نحط le nom le prénom l'email و le mot de passe. Donc هنا ID auto تاعنا c'est auto increment قاعد يتعاود وهذايا c'est le mot de passe اللي نحنا باش نجينيريو. Donc هنا le nom. Donc ASP.NET textbox. Ou bien si vous voulez faire rapidement, si vous voulez être rapide, donc juste les nez Tatini textbox les nez. Vous faites un drag and drop. Bien sûr les nez puis ça met un TP non. Donc copier-coller pour faire rapidement. Coller. Non, prénom, email, password. C'est 4 champs. Donc, nom, prénom, TB, prénom, email, TB, email, password, TB, password.
نعمل هنا فيو البراوزر. شوفوا في الباج نتاعي شنو مشاتي. كوم فو فويي هذا الفورمولير نتاعنا. دونك لهنا شنو باش نزيدو، جوست نزيدو ان بوطون باش نجم نجوتي بيه. دونك بيتي ان تكست نجوتي يعطيكم الصحة. دونك هذا البوطون تاعي باهي. دونك نحن qu'est-ce qu'on va faire. Donc هنا في l'ajout au moment que je vais cliquer sur l'employé, je vais ajouter un employé باش نعمر لي شون هذوك. دونك هنا الميثود ديال اون كليك في البوطون باش نعمل ان ايفينمون اون كليك create new event. faire split cela. Donc هنا je vais ajouter un nouveau employé. donc اول حاجه شنو نعملها باش نعيط للكونتكست نتاعي. دونك BLL compagnie campus égale BLL compagnie point instance employé E égale à new employé. faites attention لهنا بلوك يسميوها E1 ما تسميوهاش E خاطر لهنا عندك ديجا الايفنت اركس الارجيومون تاعك E عطيه. دونك سميها E1. donc E1 point nom égale tb nom point texte. E1 point prénom égale tb prénom point texte. E1 point email égale E1 point email. E1 point password égale égale tb password password point texte. donc là je suis désolé, c'est tb email point ok. به هذه امورنا واضحه. لهنا لي كاتشون معبين شنو قعدنا الماتريكول باش تنجم تعمل ماتريكول. هنا قلنا الماتريكول الفورم تاعها هي شنو هي؟ الفورم تاعها مثلا 2016-6 EMP-6 ID auto. بعد حاجه اللي انا كي نقرا الاي دي هذاك نفهمه. دونك اول حاجه شنو لازمني نعمل؟ اول حاجه جو دوا get pay max ID auto. اوكي. دونك جو دوا فير اون ميثود في البي ال ال تاعي في البي ال ال كومباني اللي ترجع لي الماكس اي دي اوتو. دونك public. دونك الماكس اي دي اوتو التيب نتاعو شنو هو؟ سي انت ترجع لي ان اونتير. public int get last get max id out. ok. qu'est-ce qu'elle prend en paramètre؟ on va dire واحد شد. donc à chaque fois نعيط ترجع لي شنو هي اخر ستار. لهنا qu'est-ce qu'on va faire؟ لهنا دونك لا اله الا الله محمد رسول الله. دونك لهنا اشاك فوا انت باش تاخذ الاي دي اوتو ماكس باش تزيد عليه بلس 1 باش يجي يعطيك ليدونتيفيون نتاعو. دونك نحنا qu'est-ce qu'on va faire؟ دونك اول حاجه j'aurai besoin d'un int count égale 0. هذايا باش يحسب لي. حاجه اخرى حاجتي بها string نسميها x. خليوها هكا pour le moment. هذوما راهم سو با دي زيرو جوست يقول لك راهو لي فالور ne sont pas معناتها never used باش قاعد تستعملها. je vais faire un try catch. un bloc de try catch. donc là catch count égale à 0. ben donc là using db donc compagnie text. اول حاجه شنو نعملها باش نخرج الماكس اي دي اوتو نتاعي؟ اول حاجه جو الفير
سي بارتير من تابل هذايا تابل لومبلويي باش نخرج الماكس دو لين نتاعي. عندي حد باش نخرج الماكس اي دي اوتو، من الماكس اي دي اوتو نطلع الماتريكول نتاعها، ومن الماتريكول نتاعها نخرج لا دي انكريمونت. علاش؟ خاطر لهنا باغ اكزومبل عارف نحط جو سي با جو في ميتر مات اون دونك نون نون ونتعد اون نجي لهنا مات دو دونك ان و دو. سيبوزون كي نجي نفسخ سطر هذايا كي نجي في نسيري لهنا باش نكتب مات باش ناخد ماكس ان باش ند ان دو دونك هكا. دونك كوم فو فوايي لهنا اللين نتاعي ولات 3 ما عادش 2 خاطر فسخت. دونك لهنا البروبليم هذاك علاش لازم نخدم على هذه مش على هذه. دونك ناخذ المارك نتاعي نخرج الاي دي نتاعو ونخرج ليدونتيفيون ونخرج النيميرو معناتها نتاع لانكريمونطاسيون ونزيد عليه. اوكي دونك لهنا سترينغ دونك الاكس نتاعي يا ربي هذه اكس لا اله الا الله محمد رسول الله. فوالا انت ايكال from f in context on si vous voulez context from f in context point employé donc select f.id auto donc رجع لي الماكسيموم نتاعي، خرج لي هو لو ماكسيموم. نجي نشوف شنو ليدونتيفيون نتاعو شنو معناتها هو توا عطاني لي فالور هذايا الماكس 3 نحب نشوف سي كوا الماتريكول نتاعو. دونك لهنا سترينغ ولا اكس ايكال دونك اكس ايكال from f context اف هنا ما نقلقش حب اف بي سي دي حاجه ما تقلقش. وير اف بوان اي دي اوتو ايكال جوست هنا باش نقولو سيلكت اف بوان اي دي اف بوان ماتريكول هنا بوان فيرست اور ديفولت اول واحد فالور تاعك تاخذ. اون فوا خديت الفالور هذايا نحنا قلنا الفورما نتاعنا ça va être un petit peu différente, ça va pas être comme celui-là, donc ça va être donc le format interne ça va être du genre 2016-6 EMP pour dire employé. ok voilà دونك انا خديت ولا دي هذا باش نحي انا هي البارتي فيكس اللي هي هذه 2016 الكورنتير وهذا استيميشن دو كاركتير كونكاتيني والاخر باش ناخذ. دونك لهنا شنو نقولوا كاونت égal à x point replace. Qu'est-ce que je vais remplacer là? Je vais remplacer cette partie, toute cette partie avec un vide. Donc je vais lui dire replace 2016 le current year اللي هي system point that time point now باش تعطيني الوقت توا point year. ok je vais le concaténer avec un -6 EMP-6 plus donc juste un instant donc là -6 EMP-6 donc là je vais le remplacer virgule le paramètre fini. donc à chaque fois là باش يرجع لي count égale à 0 و count. donc هنا int count égale à 0 donc count في الاخر الكل باش نقولوا return count.
خاطر هو الاستاذ هنا قاعد يستنى في ان نونتي. دونك لهنا عطيتو كاونت مش شرطين عطيتو كاونت. دونك جوست ان انستون فوالا. دونك فوالا المشكله اللي هنا الغلطه اللي عندي قالك cannot implicitly convert type string to int. دونك هذا je vais la convertir en entier. convert to int 2. نزيد بارونتيز من هنا وجاوكم فسفس. اوكي دونك هذا la première partie. باهي اون فوا كملت هذايا عملت كاونت 1 كاونت 2 ريتيرن كاونت امورنا واضحه. لقيت ماكس و 2 امورها واضحه عندي انا. دونك باش نرجع لهنا في لاجو. دونك اول حاجه جو دوا افوار جيت ماكس اي دي و 2. كيفاش نعيط له هذايا؟ دونك ابارتير من الميثود امبلوي فياليت. دونك هنا باش نقول له فياليت كومبي هذايا. دونك انت اي دي و 2 ايكال كومبيس بون جيت ماكس اي دي و 2. لهنا باش يرجع لي الماكس اي دي الماكس الاي دي و 2. باش نزيدو واحد دو اجوتي بلس 1 خاطر انت كان زيدت ان امبلوي نيميرو 2 من بعد يجي نمرو 3 عاد باش تاخذ ماكس 2. دونك من بعد باش تاخذ نمرو 3. دونك هذا بلس 1 ou bien directement on peut l'écrire directement. Donc E1 point matricule égale 2016 اللي هي system point datetime point now point year plus tiré 6 EMP tiré 6 plus compute point هذه plus 1. donc évidemment entre deux parenthèses évidemment. ok donc il suffit عبيت واحد باش نقول له compile compile point add employé ياخو 2 اوكي هكا تكون امورنا واضحه. ولا الكود. دونك هذا الكود اللي في وسط الميثود نتاعي. هذا الكود فوالا compile point il suffit كملت لهنا سي بون. دونك جو في essayer. donc le nom Ahmed. je vais ajouter et hop. donc je vais exécuter une autre fois. voilà EMP2. donc خذيت احمد بحري. donc l'email ou le password. هذه l'insertion تاعنا. اوكي ben نحنا qu'est-ce qu'on va faire. هذايا comment je vais insérer. لهنا qu'est-ce qu'on va faire. طب باش نزيدو grid view اللي فيها liste des employés وتحت الفورمulaire d'ajout. باهي donc باش نجيو طبعا. donc لهنا الديفولت باش نجي هذايا الفورمulaire نتاعي. donc في الفيلد سيت هذايا باش نجي قبل الفيلد سيت لهنا. donc قبل الفيلد سيت لهنا je vais mettre un grid view. SDS كما قلنا لكم معناتها SDS SQL data source. SDS grid view باش نفهموا اللي هي هذيك source دوني تاع grid view. ok donc لهنا qu'est-ce que je vais prendre. donc new connection string company DB test connection. ok next. نقرا السلام. voilà donc هذا next. donc لهنا باش نزيد l'add connection string عنده غاديكا في le config. genre je vais sélectionner donc matricule nom prénom email au password where
ما عنديش حتى close. Bon, ordre de bail, je vais ordonner par le nom, par numéro de matricule, ascendant. Next, finish. Donc comme vous voyez راني لهنا مانيش باش نعمل l'update ou delete اللي عملناه في الكلاس. Je vais pas faire en inline, باش نعمل une autre chose. Ok. Donc si vous voulez auto format, donc خذوا حاجة colorful. Donc l'année تنجم تحط الويل 100% معناتها الارجون نتاعها تاخذ 100%. Donc le ويل 100%. تنجم تحط لهنا لا لحظة نصدر لهنا تنجم تجي تعمل له ولا لهنا كما تراو لي ليني ماهوش مسطرين. دونك تنجم تجي لهنا تقول له جريد فيو لا جريد لاين بوث. هاي هذه جريد لاين حاط لك نور تحط لهنا بوث. فوالا دونك ولات ظاهرة توا شوية. دونك فوالا بور لو مومون هذايا الفيديو الثاني.